Eesti ajalehtede andmebaas Digar Eesti ajalehed asub aadressil tea.digar.ee. Tegemist on andmebaasiga, millest leiab enamuse Eestis ilmuvatest ajalehtedest. Päevalehed, nädalalehed, kohalikud ajalehed, asutuste ja organisatsioonide lehed ning ajalehtede lisad. Lisaks leiab andmebaasist ka vanu ajalehti aastatest 1821 kuni 1944. Andmebaasi täiendatakse iga päev uute numbritega ja aja jooksul suureneb ka ajalehtede nimetuste arv. Tegemist on täisteksti andmebaasiga, milles sisalduvad ajalehed on enamuses kättesaadavad ja otsitavad artikli tasandil. Otsingut saab andmebaasis teha juba avalehel, sisestades otsikasti vajalik sõna. Kuna osa ajalehti võib vastavalt kirjastaja soovidele olla kasutajatele mingil ajal suletud, siis selleks, et otsitulemustes kuvataks ekraanile vaid hetkel kättesaadavad artiklid, on soovitav klõpsata otsikasti kohal asuval lingil otsi ainult kättesaadavaid. Lisaks on võimalik otsingut kitsendada, valides ritmenüüst mingi kindel väli, kas autor, pealkiri või kasutajate poolt sisestatud teema. Vaikimisi otsitakse üle kogu andmebaasi täistekstide. Lihtotsingu kohal paremal pool on link detailsele otsingule. Sellele klõpsates avanevad lihtotsingu all laiemad võimalused otsingu teostamiseks. Võimalik on valida konkreetne väljaanne, piiritleda otsingut kuupäeva täpsusega ja ka artiklikeelega. Meeles tuleb pidada, et kui tahate leida vene või inglisekeelseid artikleid, peate ka otsisõna sisestama vastavas keeles. Otsikasti all leiate sessiooni kestel tehtud otsingute ajaloo. Mõnele otsingule klõpsates kuvatakse otsitulemused kohe ekraanile. Lisaks otsingule leiab esilehelt ka ajalehtede jaotise tüüpide järgi, kus on ka kirjas, mitu ajalehe nimetust vastavas jaotises on. Jaotiste tüübid on siis päevalehed, nädalalehed, kohalikud lehed ja nii edasi. Numbrid jaotised aga muutuvad vastavalt lisandunud nimetustele. Jaotiste kohal leiate ka informatsiooni selle kohta, palju üldse ajalehe numbreid, lehekülgi ja artikleid hetkel baasis on. Vasakul pool leiate kalendrivaate, mille kaudu saate valida omale sobiva kuupäeva ja kuvada ekraanile just sellel konkreetsel päeval ilmunud ajalehed. Paremal pool kuvatakse esilehele juhuslikult valitud ajaleht ja selle all parimate korrektorite nimed. Lisaks leiab esilehel otsingukasti kohal hetkel ekraanil oleva lehekülje linki sotsiaalmeediasse jagamise võimaluse. Esile on toodud Facebook, Twitter ning e-postiga saatmise võimalus. Ülemise riba vasakul pool on võimalus kerge vaevaga liikuda süsteemi erinevate võimaluste vahel. Siin on avaleht ja otsing, millele klõpsates avaneb esilehel tuttav tühi otsingukast. Lisaks leiab siit väljaannete tähestikulise loendi, vahel on võimalik liikuda, kalendri, teemad ja abi. Ülemise riba paremal poolel pakutakse ligipääsu isikustatud teenustele. On võimalik registreeruda süsteemi kasutajaks ja logida sisse. Väljaannete leidmine. Väljaandeid leiab ja saab lehitseda, nagu eelnevalt öeldud, kahte moodi. Kas esilehelt tüüpide jaotiste kaudu või ülemise saki kaudu. Mõlemil juhul maandute lõpuks kalendrivaates, mille kaudu on võimalik ekraanile tuua soovitud kuupäeval ilmunud ajaleht. Mina valisin päevalehtede alt Eesti Päevalehe ning kalendrivaatest 26. septembri. Leitud lehte on nüüd võimalik lehitseda ja artikleid lugeda, samuti on võimalik see ajaleht endale PDF-formaadis alla laadida. Vaaturis saab vajaliku lehte ka suurendada või vähendada või manada ette täiskuva. Täiskuva puhul eemaldatakse vaaturis ülemine navigatsiooniriba, nii et ekraanile jääb vaid avatud ajalehe fail paremal ja selle teksti tuvastatud tekst vasakul pool. Navigatsiooniriba tagasi saamiseks tuleb uuesti klõpsata täisekraani ikoonil. Lisaks on iga ajalehe nime juures ka võimalus vaadata informatsiooni selle ajalehe kohta. Selle jaoks on vaja klõpsata ajalehe nime ees oleval i-tähega varustatud ikoonil ning teile kuvatakse vastava väljaanne informatsioon. Eriti oluline on selle info vaatamine siis, kui ajaleht miski pärast ei avane.
Ajaleheinfo juures on kirjas ka juurdepääsupiirangud. Näiteks Eesti Päevalehe puhul on kirjas, et artikleid saab lugeda alles 2 nädalat peale ajalehe ilmumist. Ilmumisaja järgi lehitsemine. Ilmumisaja järgi saab ajalehti lehitseda nii esilehe kalendrivaate kui ka üleval navigatsiooniriba kaudu. Ekraanile kuvatud pilt näitab teile hetkel, milline on vaade kasutajale, kes on sisenenud portaali väljaspool rahvusraamatukogu hoonet. Tema jaoks on värsked ajalehed suuresti kinni. Taas soovitame vaadata ajalehe nime ees asuva i-nupu alt, millised on ajalehe lugemise tingimused. Mida artikliga teha? Võtame ette uuesti 26. septembri päevalehe. Oletame, et ma soovin ühte kindlat artiklit lugeda. Selleks lõpsan ajalehes vastav artikli peal, mille tulemusel antud artikkel esile tuuakse, samas kui ülejäänud lehe osa pimendub. Vasakpoolses aknas kuvatakse antud artikli tekstiline osa, mida on samuti võimalik lugeda. Paremal pool esile toodud tekstil parema hiireklõpsuga saan ekraanile menüü, kus on valida vastavaid tegevusi. Näiteks tahan lõigata artikli ajalehest välja, et ainult seda artiklit suuremalt lugeda või temaga edasi tegeleda. Näiteks saata endale või kellegilegi teisele. Kuvatakse ekraanile konkreetne artikkel ühes veerus. Mina klõpsan lehekül ülal ümbriku peal ja saadan vajalikul aadressil kirja, milles juba automaatselt on lisatud artikli link. Samuti on võimalik parema hiireklõpsuga ajalehe vaates artikli peal saada antud artikli tekst, klõpsates linkil selle artikli tekst. Sellisel juhul kuvatakse teile artiklist selline pilt. Seda teksti on võimalik kopeerida kuhugi mujale, nagu igat internetis olevat teksti. Arvestama peab, et olenevalt teksti ja paberi kvaliteedist võib selles tekstis olla vigu. Neid vigu aga saab kopeeritud tekstis juba parandada. Head kasutamist!